Ir-rebbieħ tal-Eurovision 2009 huwa in-Norveġja. Però żomm ftit, din mhijiex l-ewwel darba li dawn rebħu dan il-festival. Lura fl-1985 u fl-1995 in-Norveġiżi kaxkru dan l-istess trofew. Iżda n-Norveġja mhijiex l-iktar pajjiż li rebaħ dan il-festival, anzi bejnietna daw ġew l-aħħar 10 darbiet. L-iktar pajjiż li qatt rebaħ l-Eurovision Song Contest kien infatti l-Irlanda li rebaħ il-festival b'kollox 7 darbiet. 3 darbit minnhom kienu wkoll wara xulxin fl-1992, 93 u 94. Is-sena tal-1992 żgur niftakruha għaliex kienet is-sena li fiha Malta kwalifikat fit-tielet post b'Little Child. Il-Eurovision Song Contest ilu jsir għal dawn l-aħħar 54 sena. Huwa l-iktar festival illi ilu għaddej. Dan il-festival ikollu rekord ta' udjenza kull darba. Kull sena madwar id-dinja jaraw xi 125 miljun ruħ. Sissa kompetew iktar minn 1100 kanzunetta. U Singing This Song ta' Renato fl-1975 kienet infatti eżatt 300 kanzunetta. U s-sena li għaddit kien hemm rekord ta' 43 pajjiż li pparteċipaw fil-Eurovision Song Contest. U fl-2001 kien hemm rekord ta' udjenza ġewwa Copenhagen fid-Danimarka. Dik is-sena li Fabrizio Faniello tela jikkompeti b'Another Summer Night. L-idea kienet ispirata mill-famuż festival Taljan Sanremo. L-ewwel edizzjoni ta' dan il-festival tkun fl-1956 ġewwa l-Iżvizzera u tkun l-Iżvizzera stess li tirbaħ din l-ewwel edizzjoni tal-festival. U l-Italja kienet infatti wieħed minn dawn is-7 pajjiżi li ħadu sehem f'din l-ewwel edizzjoni. U jkun fl-1997 li l-Italja tieqaf tieħu sehem. Din hija l-aħħar kanzunetta li pparteċipaw biha. Malta tibda tieħu sehem fil-Eurovision fl-1971 ma' Joe Grech u Marija l-Maltija. Memx li dur l-isfel jarin, nistenna li jaddirin. Waraħ ikomplu Helen u Joe fl-1972 u mbagħad Renato fl-1975. Issa fejn kienet Malta bejn l-1975 u l-1991. F'dawk is-snin Malta tiddeċiedi li ma tipparteċipax fil-Eurovision Song Contest. 1991 Malta terġa' titfaċċa ma' Paul u Georgina bil-kanzunetta Could It Be. Liema kanzunetta tikkwalifika fis-sitt post fil-festival li seħħ ġewwa Ruma. Fl-istorja tal-Eurovision, Malta hija l-unika pajjiż li ġie darbtejn it-tieni u qatt ma rebħet il-Eurovision Song Contest. Tiftakruhom il-kanzunetti Italjani Volare u Ciao Ciao Bambina? Kontu tafu li dawn ħaddu sehem fil-Eurovision ma rebħux huma popolari mad-dinja kollha Volare. Volare. Oh. Bring it.
U l-kanzunetta Nel blu dipinto di blu, li nafu aħjar Volare, hija l-iktar kanzunetta li ġiet kantata minn artisti popolari oħrajn, fosthom David Bowie, Frank Sinatra u Cliff Richard. Kontu tafu li Cliff Richard ukoll ħasem fil-Eurovision, kienet is-sena tal-1968 meta kompeta l-Ingilterra bil-kanzunetta Congratulations li ma rebħitx għal punt wieħed biss. Nana Muscuri, Sandy Shaw, Celine Dion kienu fost artisti popolari oħrajn li ħadu sehem fil-Eurovision Song Contest. Però l-ikbar suċċess kien għall-laba li splodew bis-suċċess tagħhom meta rebħu l-Eurovision tal-1974. Apart il-kanzunetta Waterloo tal-laba, dawn huma l-kanzunetti rebbieħa li baqgħu favoriti. Dana International, Diva. Turkija, Everywhere That I Can. U għal-Greċja fl-2005 My Number One. U kanzunetta mhux tas-soltu, nies li sallum il-ġurnata għadna ma nafux min huma, Lordi, Hard Rock, Alleluja!